여러분, 예성은주 예고입니다. 와, 오늘은 제가 만든 수제슬라임 사실 제가 팔라고 했거든요. 근데 슬라임 풀이 너무 많긴 많는데 이제 너무 슬라임 많아가지고 한 10,000개 넘었고요. 네. 그리고 여러분 최대한 볼륨을 업 해주세요. 볼륨을 업 해야지 좋답니다. 자, 일단 이 슬라임은 보라 지글리 샤베트 슬라임. 보이나? 소리 좋죠? 미미야. 제가 강아지가 영상 편집 안 해주실 거예요. 왜냐고요? 죄송해요, 여러분. 제가 이거는 진짜 레알처럼 하고 싶었는데, 이거는 엄청 폭신하고 스노우 파우더가 안 들어갔어요. 근데 약간 샤베트 같은 완전. 그럼 다음 슬라임은 핑크 마블링 슬라임이에요. 네, 이 책상은 투명 책상이에요. 투명 책상. 일부러 그렇게 해놨어요. 하얀 책상 말고. 왜 하얀 책상으로 안 했느냐? 저는 하얀 책상이 없습니다만, 그리고 그거는 구매가 하기 한 50만 원 하더라고요. 저는 지금 그래서 강을 지금 하고 있어요. 그렇고요. 다음 슬라임. 짜잔, 이거는 버터 슬라임입니다. 버터 슬라임도 잘 나오고, 이렇게 버터 같아 보일까? 완전 버터 같죠? 버터 같죠? 아니 제가 네 이미 말씀드렸지만 강아지 지금 같이 있어요. 네, 제가 몇 살이냐? 저는 개인적으로 9살입니다. 9살이에요, 여러분. 네, 다음 슬라임. 다음 슬라임은 제가 블리밍 슬라임 따라한 거예요. 이거는 출처는 블리밍 슬라임 만든 사람, 블리밍 슬라임 만든 분이신데요. 이건 출처도 있어요. 소리가 완전 좋아요. 확대샷 시켜볼까? 확대샷 안 되나? 안 되네? 여러분 안 돼요, 확대샷. 안 돼. 이렇게 해볼까? 확대샷 하고 싶은데 안 돼요. 확대샷. 그리고 저는 한국인이라서 한국 사람. 지금 영어 사람. Guys, so I'm definitely Korean. That's why I am speaking Korean right now, and I will not I don't know what to say. It's like in KTX there's like a I don't know. I know English, but I know Korean more because I'm Korean. That's why, yeah. And I lived in San Francisco like 4 years. So that's why I know how to speak English, and I am 9 years old. Guys, everybody. Why am I saying guys? Oh no, everybody. I will say everybody. Children and adults.
everybody, yeah, I'm definitely 9 years old, and this slime is there is a slime random box in Korea, and it called Blooming Slime Random Box, and that they made it. I don't know who made it. She or he. Yeah. So like this. Ooh, cool. This feels amazing, and the sound is amazing because of this styrofoam, and there's like pearls, sprinkled toppings. Yeah, in Korean they call patsu. Yeah, like that. Yeah, and all the slime I'm gonna show you. This is butter slime. This is shiny glitter slime. And this is purple slushy ice cream slime. Yeah, ice cream slime. Yeah, it's like that. So everybody, bye bye. Woo! And there is a English. I can speak English, so I'm gonna speak Korean and English. Okay? Yeah. So bye bye. 안녕 여러분. 구독과 좋아요. Don't forget subscription. Bye bye.